Hla kha pakhat te in run share sak awla cule kan sak ding i, cumi kan sak ṭheh khan Bible siarnak le thlacamnak kan nei ding i, cutin caan dang kha kan run peh vingvo ding aw. Tuna si. Aw, aw, in run share sak mai. Amen. Bawi Khrih zarin a nungmi, Bawi Khrih zarin a dammi, Bawi Khrih zarin a lungmi kan si. Bawi Khrih zarin thiangthomi, Bawi Khrih zarin Pathian fa, Bawi Khrih zarin van neitu kan si e. Tho sal Khrih lo cu hmun dang a um lo e. Thlarau dan ah cun an vuinak thlan ah telin thawhsalnak ah nunnak thar thawn kan tho e. Amen. Bawi Khrih zarin a nungmi, Bawi Khrih zarin a dammi, Bawi Khrih zarin a luatmi kan si. Bawi Khrih zarin thiangthomi, Bawi Khrih zarin Pathian fa, Bawi Khrih zarin van nun neitu kan si e. Tuufano bangin kan vai lei sual thim ah Pathian duhdawtnak theithiam lo hi. Jesuh in rung hawl Calvary cross parah kan thi zo nan maw kan nunnak hi? Bawi Khrih zarin a nungmi, Bawi Khrih zarin a dammi, Bawi Khrih zarin a luatmi kan si. Bawi Khrih zarin thiangthomi, Bawi Khrih zarin Pathian fa, Bawi Khrih zarin van nun neitu kan si e. Bawi Khrih zumtu cu thihnak in a uk lo. Mithi khua khal in a neh thei lo. Hremhmun meipi cu al ko seh, kan buai lo. Nehnak thuthup cotu kan si e. Bawi Khrih zarin a nungmi, Bawi Khrih zarin a dammi, Bawi Khrih zarin a luatmi kan si. Bawi Khrih zarin thiangthomi, Bawi Khrih zarin Pathian fa, Bawi Khrih zarin van nun neitu kan si e. Hilen Bible siarnak ka run nei ding i, Luk a tumpi 10 a fate 42nak te kha run siarnak ka nei ta ding. A ṭulmi cu thil pakhat lawng a si. Cuih thil ṭha cu Mary in a hril zo. Cumi cu a hnen ihsin lonsak a si lo ding, tiah a ti. Hitawk hmun te hi malten thazaang run pek ta ka duhmi cu ziang a si ti le, tawk hmun ah hin Martha le Mary Jesuh an rennak thu kha kan hmu thei. Sinain Martha cu leilung tlun dan ah ti, rawl a suang, a ṭulmi mi cu a tuah ko e, tampi cu a tuah ko e. Sinain a naunu a tuah lo a hmuh tikah cun Jesuh hnenah ziang a ti ti le, Jesuh hnenah cun Martha in, "Hi kei cu ka buai rero, hi ka naunu cu a um men, in bawm dingin fial aw," a ti tikah Jesuh in ziang a ti ti le, "A ṭul ngaingaimi cu thil pakhat lawng a si. Martha, Martha, nang cu thil tampi ah donhar le thinbuai in na um a si hi. A ṭul ngaingaimi cu thil pakhat lawng a si. Cucu Mary in a hril zo. Cumi cu a hnen ihsin zohman in an lonsak thei lo ding," a ti. Tuian caan ah hin thil tampi leilung tlun ah hin kan buaipi tla a si thei. Leilung tlun dan ah ti kan ṭul kan haimi thil tampi kanmah te khuakhan dan in tla khua kan khang a si thei. Silole Pathian kan rennak ah hin kanmah ih duhdan asilole tisa takin tla kan rian tla a si thei. Asinain thil pakhat a ṭul ngaingaimi cu ziang a si ti le, na nunnak ah hin thil dang hmuahhmuah hnakin Pathian a pakhatnak ih na ret lawnglawng ah hin na nun ih thil thlengmi ti, kan nun ih thil thlengmi kha ziang a si? Pathian ih duhdan te ih kan nun a si lawngah hin leilung tlun thil hi cu donhar ding a um lo, amah kut sungah a um ṭhehmi a si. Curuangah a ṭul ngaingaimi cu ziang a si? Pathian thu te ih kan nun ding le a duhdan te ih kan thlun ding kha a mi te kha a si timi te hi a hmun ah hin run sim ta ka duh ih, sile thlacamnak kan run nei ta ding. Thlarau Thianghlim kan Pathian, kan lungawi tuk, na zaangfah na ṭhatnak in coter ih, tuian caan khalah hin na fale minung hi tiat in na hmin sunlawi thangṭhat le sal thei dingin kan nunnak cak lo tak damnak cahnak in pek ih, culawng si loin kan fel le kan ṭhat ruang le kan hlawhsuahmi sum le pai khal kan lei thei lomi caan ṭha in pek hi na zaangfah na ṭhatnak ruangah a si. Tuian caan ah seh, thu in seh, hla in seh, Bible siar in seh, na hmin sunlawi thangṭhat tlaknak hitawk hmun ih unau rual pawl thawn kan nei le sal ding. Ziangtinkim hi na hmin sunlawinak ding hrangah a cansuah theinak dingah na kut sungah lo hlan in in rundamtu Jesuh Khrih hmin in thla kan cam si kan Pathian. Amen. Amen. Sile cun Bible zoh lo kha kan run ro hmaisa bik ding ih, mai nei te kha man remcang le cu Bible zoh lo kha in rak siarsak ta seh, Jesuh Khrih hmin kan sawm. Kolose bung 3 cang 14. Cule hi bangtuk ziaza ṭha nan neihmi tlunah duhdawtnak bet uh. Ziangahtile duhdawtnak cu ziangtinkim famkim zet in a finkhawmtu le a remtertu a si. Amen, ka lungawi. Amen. Lungawi. Cun tuah cun i solo kan run ko ding ih, mai kan dimawi kha man remcang ding tiah. Man remcang le Jesuh Khrih. U Hlute. Nun beidong le co caan i ti hiam ka vai ruai e. Nun min hnemtu ka hlim mi le lawm lai ni te cuam maw ka chiar seng lo. Lei malsawmnak dam lai khuavel. Hringnun a ṭang cuan in nun hahcawlnak famkim a um lo. Jesuh min hruai ang che, dam lai thlalel ah hian leilung ngaihcahnak in min tuam ṭhin. Nun beidong le cavun saruak in ka pan che. Hallelujah, nun hahcawlnak min pe. Piangthar tum in beidong le si hiam maw, keimah mei hiam ka buai fo ṭhin. Hmalam hun le hun hliam tawh hnu dawn in lungngai beidong na ten min hua Kalvari tlang lamtluang ka han thlir a, Eden hliam hnu Isua hmel in a hliam. Isu min hruai ang che, dam lai thlalel ah hian leilung ngaihcahnak in min tuam ṭhin. Nun beidong le cavun saruak in ka pan che. Hallelujah, nun hahcawlnak min pe. Ringtu zumte cawl hman kan si lo, hmalam panin kal zel ila, Isua chanchin ṭha le duh mawi ber hril zel ila, phuang zel ila, lei an ṭhi dong kan khuazin a ram hi a ral zel e, Lalpa tan hmang ang e. Isu min hruai ang che, dam lai thlalel ah hian leilung ngaihcahnak in min huam ṭhin. Nun beidong le cavun saruak in ka pan che. Hallelujah, nun hahcawlnak min pe. Hallelujah, nun hahcawlnak min pe. Amen. Lungawi tuk, hmailam caan khalah Pathian in aw caan hmang lo hmang chinchin hram seh. Amen. Len tu caan ahcun thlacam rualnak Bible zoh lo kha kan run ko sal ding i Mary Certe timi kha a um maw? Um a si le Jesuh Khrih hmin in kan run sawm ta hrih ding. Lut lo bang. Lut hrih lo. Ale, ale. Tia cun i solo kha te lut zo maw, awng te kha? Lut lo. Le an um hrih lo si ding ti, an man hrih lo si ding i, i caan kha a tang lai i, sermon tu ding kha kan rak ko mai ding i, i cumi ṭheh an ra lut a si le kan rak ko leh sal sawn ding. Cu ahcun sermon tu ding U Ni Sui kha Jesuh Khrih hming kan run sawm. Awle, tampi ka lungawi. Hmaisabik ah caan ṭha dang sunglawi in petu Bawipa hmin thangṭhat um seh. Amen. Cun tling lo tlak lo te tla share ding, sermon dingin caan in pe ve i hruaitu pawl pa kha seh, tampi ka lungawi a si. I tuizan i thupi ka run tar ve mi cu, himi ka thusim dingmi in khaikhawm saktu dingah cu thupi i ka lakmi cu thlarau lamah ka farah ti a theitu pawl cu mi thluasuah an si ti kha a si ding i tu cu thlacamnak ka run nei ta ding aw. Bawipa kan lungawi, tuin caan tiang caan ṭha dang sunglawi in pe i Bawipa nangmah lo biak le theisal dingin Bawipa hitawk Zoom hmunah khal seh, nung ka hruainak parah kan lungawi tuk, lungawi tuk Bawipa kan lo sim a si. Bawipa kei tla thuthang ṭha sim dingin Bawipa thlarau lam i mi farah a situ pawl cu thluasuah, thlarau lam thluasuah an si zia khal seh. Bawipa thuah sim dingin Bawipa kei santlaih lo na fanu in ka tim ka tuah mi Bawipa ṭhial le khur cingin ka thu thu sim uh ti i Bawipa in timi na thu lungin Bawipa thuah tling lo tlak lo te Bawipa ka sim dingmi hi kam hnih kam khat khal a si khalen kan zatin nunnak ah a thar in thluasuahnak in run pe sak hram uh tiah bawmnak lo dil phah thawn cu hmuahhmuah cu thosal Jesuh Khrih min kan lo dil Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. I Bible siarnak ka run nei ta ding i Matthai bung 5 cang 3nak si ding. Thlarau lamah ka farah ti a thei awtu pawl cu mi thluasuah an si. Ziangahtile vancung uknak cu anmah i ta a si. Himi khawng sinah tla ka run tar zo, sim ning ciamco cu a um cuang lo i kan thei ṭhehmi tla a si thotho i. Culeng ka simmi sun a sualnak ti vek khal sisehla, cumi ah khan, aw, cumi a ti duhsan sawn kha a si ning ti te kha in ti sak hram uh ti kha theithiamnak kha ka run lo dil hmaisa si. I thlarau lamah ka farah ti a theitu pawl cu mi thluasuah an si. Tisa, leilung tlunah kan um i tisa ah kan um. I kan hmailam hrang maw, kan tisa nunnak hmanah kan farah ti kan theih cun kan ti thei tawkin hnaṭuan in kan hawl. Tu lai san ah khal sehla, agent inn ah khal kan um hmai i ti, hna ṭuan thei ningin, cule khan ramdang kan feh timi agent inn ah kan um, ziangahtile khan tisa lamah kan farah, kan tlasam ti kan thei i kan nun theinak dingah, hma kan sawt theinak dingah tiin kan tum cio. I cumi zawnah tangdor takin interview tla kan nei i, aw, kei ka hmin cu Ni Sui ka si i, I can cook Chinese food ti vek maw, asile I can take care children, I can do housework, interview kha kan tuah nasa. Kanmah le kum tawk le kanmah le zin zirin kan thiam tawkin interview kha kan tuah ciamco. Tangdor takin kan tuah i cumi zin zirin cun hna kan nei. Cule khan cutin kan ṭuan, kan ṭuan i hmalam hrang maw, kan nun a nawm theinak dingah ziangahtile tisa lamah khan kan tlasam tuk ruangah ti kan thei, kan tisa lamah maw leilung tlun danin kan hawl, sum kan hawl, kan hawl kha a si. I thlarau lamah te ziangtin ha kan farah ti te hi kan thei aw maw? Maw thei aw lo ha kan um men. Hihi kan check awk nasat hi a ṭul em em i, thlarau lam i ka farah ti a theitu pawl cun Bawipa hawl hna an thiam ding a si. I Christian kan si i Pathian thu cu kan theih cio ko ding. I kei tla kan nauhak te lai ah Sunday school cu punghman takin kan rak kai ko ve. Kan rak kai ko nain rundamnak taktak hi ka rak thei thiam lo, keimah teti khannak thawng ka run nei cih phah ding i. Ka rak thei thiam lo i Good Friday a rung ti i Jesuh Khrih cu kan hrangah a thi a thosal za za ka zum ka thei. I Christmas caan a rung thleng zikah Jesuh Khrih kan rundamtu kan hrangah a ra suak ti tla ka thei ko. Asinain maw fiang lonak, farahnak, tlaksamnak, Pathian thu ah tlaksamnak hi tampi kha ka rak nei a si. I cuticun kum 12 hrawng, kum 13 hrawng ka tiah cun, thla cu kan tam ṭheu ko ve, asinain zo bik so kan biak ti hmanh hi kei ka rak thei dah lo kha a si. I Buddhist pawl khi kan vun zoh tikah milem tum pipi khi an ṭet i, annih cu an hmai an kun, aw, khimi cu an phei ah khi an biak. Kannih cu, kei cu thla ka cam ve, a zo bik so ka biak ti hmanh hi ka rak thei lo kha a rak si. Ziangtile thlarau lam kha tlasammi le farahmi tak kha ka rak si. I cumi tuk caan ah cun ka pai hi a dong. Ziangah so Pathian thu cu ka thei ko nain, ziangah so hiti lawmmam i, ziang so a beidongnak ka neih lai thotho, maw tlaksammi tumpi hi ka neih lai thotho, ziang so rundamnak hi ka co thei lo ti rori khin, Singapore ah kum 2 sung ka umnak ah khin, zo so ka biak bik ti tla khi thei fiang loin khin caan ka rak hmang i, cucing khalin thla hi ka cam top si mai. Aw, ni khat ni ni ah hin khua ka va tlun tik khalah, rundamnak ka theih fiang theinak nih a sang ka in on sak hram maw tiin thla hi ka cam top. Biakmi Pathian ti cu ka bia asinain ka hmuh thei lomi kha maw ka rak mang bang pit ciamco i, cumi caan ah cun Pathian in ka thlacamnak le himi ka tlaksamnak bik kha in theisak i, khua ka thlen dah a hmaikar vel ah khan, kan khua, kan kohhran, sorry, kan khua gospel kohhran ah khan camping kha an tuah i, cumi ah khan kan lut i, sia biakkulh hmangin thuthang ṭha, rundamnak felfai takin khan ka rak co ve a si i, khami lai ah khan ka lung hi a awi zet. Khami kum 15 ka ti hrawng i ka nun kha maw retheihnak lawnglawng in khan ka rak hmang a si i, ei tu ka rung upat deuh deuh i tu ni tla hi ka suah ni tla a si i maw, hi ka nun ah hin maw kum a rei in Bawipa ṭhatnak ka thei sinsin timi, kum a liam in Bawipa ṭhatnak ka thei sinsin i nun hahdam takin khin kan um thei khi a si i, minung tampi cu khami kan pakhat te ka vun rel a, kan camping lai ah khan khi mipa voi hnih voi thum hrawng camping lut zotu pawl khi an rak um i, cumi tikah khin zu ruangah khan kha an tlu ṭheu i, khati khan camping kai sal ṭheu kha an si. I cumi tikah khan cawlhni zan kha a rung ti i, thaizing kha mai inn ciar a tlung ding kan si. I mipa pawl kha cun, "E, siapa, kannih cu kan piangthar kan ti i lungawi takin inn kan tlung i, asinain zu ah kan tla sal thotho. Tu ṭum hi cu tla nawn loin, zu ah tla nawn loin, ṭha to hngal men sehla, cuticun vanram ah kan thleng hngal ke kan hrangah a ṭha sawn si," ti tiang khin an rak ruat. Ziangah ti a si le khan, rundamnak kan co zo hnu cun, Pathian ih duhnak kan thlun kha a ṭul i, nitin tin Satan domi kan si ruangah a si. A cang ah hin cu a hreh um tuk ngai. Cucu thungai capo in an relnak tla hi a dik hi ka ti zet. I leilung tlun kan um i thlarau lam ah kan tlasam, kan farah ti hman thei lo i to men tu hi, tu ni chan ah khal sehla, tampi hi kan um lai ding a si. Khristian mi kan si i, mi tute kan rel zo bangin Pathian thu cu kan thei ko i, kan hak tete lai i Samson thu khal seh, Joseph thu khal seh, Job thu, Solomon, Paul thu, Samson thu tiang pawl hi kan thei ṭhemi khi an si. I kan rung ṭhang, kan rung ṭhang rian i khami kan theihmi kha phuang suak loin, saya pawl maw midang phuangmi kha kan rak ngai ṭheu ruang khan, oi, minung pakhat in vun sermon sehla, aw, tuni cu, tuzan cu Joseph thu in thazaang kan la ning, Joseph thu in kan zaten kan zir tlang ding ti maw tiah, ui, ka theih zomi ka ning tuk, ning tuknak ah khin a vung suak. Asinain ziang so Pathian thu hi kan thei teptep si khoi, ziangah so ka thlarau a nun a ro tuk kan ti lai thotho. Ziangah so ka tlaksam nun ah hin kan um lai thotho a ti a si le khon. Khami kan theihmi kha kan aupi i, kan phuang i, kan nunpi kha a ṭul a si. Tuni ah theih lawng thei men ah cun maw, kan tlasam tuk lai kha a si. Tuah Joseph thu khal sehla kan vun zingzoi tikah khal seh, zirnang tampi kha a rak um a si. Theih lawng kha theih men ning kha a rak si lo. Kan phuang tak tak lawngah khan kanmah ah kha tlaksamnak kha a vung um ning a si. A vung um ke Pathian thu hawl duh sinsinnak le Bible siar peih sinsinnak kha a vung um ning a si. Cu lawnglawng ah na thlarau nun kha a ṭhang thei ding i na thlarau nun ah khan thluasuahnak kha tampi kha na nei thei vivo ding kha a si. I kan tlasam ti thei ko nain leilung tlun i thil pawl in phurritnak thawn in cim ṭheu. Leilung tlun ah hin kan nung i thil helhkamnak a phunphun, thil helhkamnak a phunphun in kan nun hi in ṭawm ṭheu. Cumi ahcun, a cang ahcun kan bah, dunglam ah maw, kehlam, vorhlam ah maw, kan bah ṭheu. I cumi cu Jesuh Khrih in in theihsak a si. Jesuh Khrih in theihsak i cumi kan phurrit pawl cu Jesuh Khrih in ka hnenah rung ṭhum uh in ti i, kan phurrit in theihsaktu, kan phurrit cu Jesuh Khrih hnen ṭhum in, hi leitlun ah khal seh, par ṭha, rah ṭha, suah thei thlarau dan le tisa dan ah khal seh, thluasuah neihter in duh i, cumi kan phurrit cu Jesuh Khrih in a hnenah rung ṭhum aw in titu Pathian Jesuh a si ruangah a hmin thangṭhat in um sin ko seh. I cumi cu khuitawk hmun ah kan hmu thei ti a si le khan, ka run siar duak ke. Matthai bung 11 cang 28 ihsin 30 tiang ka run siar duak ning a si. Thilrit a phurmi le zonzai a tuartu pawl ka hnenah ra uh. Cawldamnak ka lo pe ding. Ka kawn hi phur hnik uh. Kei cu nunnem le tangdornak thinlung neimi ka si. Ka hnen ihsin zir uhla cawldamnak nan ngah ding. Ziangahtile kei i kawn phur cu a nuam i ka thil khal a zaang a si. I himi zawn tiah tahkhinnak pakhat te an neih ṭheumi, kan rak theih tlang ṭheumi bik cu khi motor mawngtu pa khi a rak um cu, cumi ahcun a phurtu kha, a totu kha a rak um. Khami a totu kha thilrit kha a rak phur tuk a si cu, puan ti vek maw, khami motor sung i a ṭul lo dingmi mi kha maw, le hnu i a ṭul dingmi kha, asinain khami motor sungah khan keng kherkher kha a rak tum a si cu. Cumi cu si i driver pa khan, "E, khuiso na thuamhnaw pawl cu tual in na hei si lo i, ka lo phurhsak ke, a tlunah khin ka lo retsak ke," a ti. Cucu, cumi a totu pa cun, "E, ka ṭul lo ve, keimah hmai i phur rero, himi ka thilri hi cu keimah ten ka phur men ko ding, rit khal sehla ka phur men ko ding a si," a ti. Cumi cu vun ruah tikah cun a va aatthlak ve ti aw. Cumi a thilrit a hai lomi, motor par i a hai lomi kha cu motor par ah a ret thei ko si. Khatin tluang tein a fehnak dingah hahdam takin a va thleng thei ko si ti aw. Himi vun ruah tikah cun khami pa kha cu aatthlak zet a si. I tu ti vek dinhmun ah khal sehla minung zumtu tampi cu kan tam tuk lai thotho. Kanmah kan phurrit hi kanmah tein kan phur aw tum ciamco a si. Hmailam caan ruahnak in kan caan kha a cem vivo kha a si i, himi hnaṭuan hril tla kan si i, himi paisa ka hlawhmi in ziangtin ha ka hman dan i ti kan tawlrelnak le hnakum te ziangti vekin ha tin kan khua kan khannak ah Pathian thawn kan biak, kan pawlkom ningzat kha kan pawlkom a thei lo kha a si ṭheu. Curuangah kan phurrit in hin thlarau lam thluasuah kan co ningzat kha co thei lovin dungah khan kan sip ṭheu a si. I cumi cu kan phurrit pawl kha Jesuh hnenah khan ṭhum dan kha kan thiam ding kha a thupi zet a si i, culen khan Samaria nunau nu hnen ihsin thazaang ka ngahmi em em cu Samaria nunau nu kha ti cawi dingin a va feh tikah khan Jesuh Khrih thawn an tong aw i an thuanthu cu kan thei ṭheh ko. I ka duhnak lai te i thazaang ka ngahmi lai te i cu Jesuh Khrih in na pasal va ko aw a ti tikah khan Samaria nu khan pasal ka nei lo a ti. Cun Jesuh Khrih in a si, tu pasal panga na nei i tu na neimi khal hi na pasal a si lo si, na sim a dik, in simmi hi thudik a si a ti. Cumi cu hlawhhlang Samaria nu kha a phurrit hmuahhmuah kha Jesuh Khrih in khan a rak theihsak kha a si. I a lung hi a awi lo tuk i Samaria nu kha, "Aw, ka phurrit i phursak theitu ka lo tong," tiin lungawi takin a thil khainak maw, a ti khainak ti thawl cu a ret ta i a va tlung lungawi takin cumi thuthang ṭha cu a va sim ngam a si. A phurrit hmuahhmuah kha Bawipa hnenah khan a thlen thiam, a thlen thiam kha a si, a ap thiam kha a si. I a va tlung tikah cun cumi a phurrit pawl kha ret in zaang takin, hahdam takin khan a vung tlun tikah khan cumi thuthang ṭha cu a aupi i a biakhnep pawl khal in an thei i Jesuh Khrih cu an va pan i khami Samaria khua ah tla khan ni hnih lai Jesuh Khrih kha caam dingin khan an ti a si kha. Jesuh Khrih tla ni hnih kha Samaria khua ah a caam ti kha a si. I himi ah thazaang ka lak duhmi em em cu kannih cu rundamnak kan co kan ti i kan tlu cingcing, asinain kan phuang suak thei lo hi, ziang so, thlarau lam i kan ṭhang thei lonak pakhat kha a si. I cu ruangah kan theihmi tete, kan theihmi tete hi kan aupi kei uh, kan thiam tawk tein kan vun aupi mi, kan aupi vivo khan Pathian thu lam i ka tlaksam timi kha kan thei uh kei, Bible sung lamah seh, hawlnak in seh, thangṭhatnak hla in seh, cutin thazaang tla kha kan ngah vivo thei ding a si. Samaria nu vekin kan phurrit sawn cu Bawipa hnenah khan ṭhum in thlarau lam khal sehla, tisa lam khal sehla, thluasuah kan ton theinak ding cun thuthang ṭha hi kan thei tawkin kan aupi ding a si. Kan ti thei tawkin Pathian hnaṭuan ding kan si. Pathian hnaṭuan ah a phunphun hi a um kan theih cio ko. Biaknak in maw, thlacamnak in maw, thangṭhatnak hla sak in maw kan ti thei tawk tete in, si lo len kan nun, kan mizia, kan thlen khal hi Pathian hnaṭuan thotho, Pathian rawngbawltu thotho ho kan si. Kan mizia hi mi in in siar ringring kha a rak si ruangah kan ti thei tawkin Pathian hna cu kan ṭuan kei, thlarau lam khal sehla, tisa dan khal sehla, thluasuahnak tampi kha kan don ding kha a si i tuizan ahcun cumi cu sermon thei tawk sisehla, kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in pesak hram seh, tampi ka lungawi. Amen. Amen. Thazaang kan ngah cio ding i ka zum i, thlarau lam i fahrah ti kan thei awk lo a si ahcun khal tla hi a rak thei i, daithlang tla hi a rak thei i, curuangah hmailam caan khalah i mi tampi nun cawmtu ah Pathian in lo hmang hram seh. Cule tu caan ahcun Amen. I Mary Certe kha Bible zoh lo siar ding kha a ra lut zo maw? A ra lut thei lo ding, keimah ai ka run aw mai ning aw. Kuat khat Korin bung 10, cang 31. Curuangah nan ei ah siseh, nan in ah siseh, ziang thil nan tuahmi kipah Pathian sunlawinak hrangah tuah uh. Filipi bung 1, cang 21 ihsin cang 22. Nun timi hi ziang so a si? Kei ka hrangah cun nun cu Khrih a si, curuangah thi khal hi a hlawk sinsin. Sikhalsehla nun in thil man nei deuh ka tuah thei a si ahcun khuimi sawn ka hrel ding ka thei lo. Bible Thianghlim kan zate hrangah Pathian in sun. Amen. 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 Oi. Tia cun tu caan khalah solo kha, Awngte kha a ra lut lo bang ti. Ai aw theitu kan um pei maw? Kan um lo ding a si ahcun hla pakhat i in run screen share sak awla ti. Cule cumi hla kan sak ṭheh in Thuthang ṭha i simtu i thlacamnak khan kan tuzan i kan khawm kha a langtin kan cawl ding aw.